Halo, what's up guys? Kembali lagi bersama aku Gusti Maulana. Mario Ramadiansyah. Ya, bersama saya Ayub Coros. Ya, kembali lagi di channel Gusti MLN. Oke, kali ini aku lagi di sebuah tempat, sebuah rumah yang entah rumah atau kantor ini. Bekas kantor. Iya. eh, kita kemarin udah survei ke tempat ini dan dalamnya tuh serem banget, serem banget. Kita kemarin siang-siang ya, kita kemarin siang-siang sini dan ini tempatnya tuh di Jalan Perintis Kemerdekaan di Purwokerto Selatan. Ya, ini tempatnya di pinggir jalan Perintis Kemerdekaan dan jalan di sini tuh Rawan kecelakaan. rawan kecelakaan gitu loh. Dan udah banyak banget korban-korban yang ada di jalan sini. Ini kita sekarang jam berapa sekarang? Apa? Nih jam 1, jam setengah 2, Pagi. jam setengah 2 pagi. Nah, kita mau masuk, ntar kita tuh mau masuk, ntar juga kita mau bikin challenge apa namanya? Apa sih? Udah apa? Kita mau bikin challenge muterin lagu Lingsir Wengi di tempat ini. Oke, buat kalian yang nonton video ini jangan lupa buat like, comment, subscribe dan jangan skip video ini sampai selesai. Oke? Oke. Ya oke, kali ini aku mau masuk ke dalam dulu ya guys. Tapi tuh di sini tuh pintunya tuh masih tertutup nih. Pintunya masih tertutup. Jadi tolong lah, bukain lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Godong begini. Assalamualaikum, punten. Assalamualaikum. Ini kita mau masuk. Ya, assalamualaikum. Permisi, di sini kita nggak ganggu, kita cuma mau lihat-lihat tempat aja. Ya ini guys, kita udah ada di dalam, ini ruangannya. Ini di ruangan pertama ini tuh ada ini nih. Ya ini di bagian ruangan pertamanya ini. Ini nggak tahu apa ini nih. Ada daerah Kota Purwokerto. Ini nggak tahu nih dia tuh kayaknya sih bekas kantor sih, soalnya ya ini kantor kayak nih. Ini kan tuh. Oh, tuh kan budaya mana juga terjadi. Nggak tahu lah. Bisa ngintip lewat sini. Ini di ruangan sebelah, tapi ntar kita lihat lewat sana aja, Yuk. Ini sih. Ya itu ruangannya tuh. Di sini gelap banget apa namanya? Ya emang udah bener-bener nggak ada cahaya di sini sih. Ini di kamar kedua ini. Di ruangan kedua. Di sini baunya bau bunga melati guys, sumpah. Kayak bau wangi-wangian gitu. Kayak bau bunga melati. Ya ini guys, ini di ruangan yang kedua. Demi Allah di sini baunya tuh baunya ini banget, wangi banget, bau Semerbak, semua wangi. nggak kayak tadi waktu kita lagi di luar di sini. Assalamualaikum, permisi. Ya ini di sini juga ada ruangan yang ketiga ini loh. Iya, ruangan baunya sama kayak yang tadi. Kita lihat. Assalamualaikum. Nih kalian bisa lihat ruangannya ya guys. Ini jendelanya. Yang wedi kok. Ini gitu. Lihat. Assalamualaikum. Oh, ini. Sebenarnya tuh di sini tuh aku tuh udah sering banget lewat tempat ini. Cuma ya kita nggak tahu aja, kita nggak tahu tuh dalamnya kayak apa gitu loh. Ini juga udah beranakan tadi kayaknya udah
lebih dari setahunan udah lebih nih. Lebih dari Ini kok bagian belakang ini. Ini kita di bagian belakang guys. Di sini ada kamar mandi yang di dapur nih, kayaknya ini di dapur nih. Ini ada apa namanya? Dan ini toiletnya. Ini toiletnya juga udah rusak ya, parah. Karena mau apa? Iya. Ini kita mau ke belakang apa? Iya, coba Belakang ke aja. belakang. Ya, coba lihat dulu. Ya ini kita mau ke Ragu-ragu. belakang tapi ragu bang kita Sebelah sini ada. ragu-ragu ini kita mau ke belakang nih. Lihat nih tempatnya gini. Ini jam 1:30 pagi ya guys. Kalian bisa rasain sendiri lah. Lampunya nggak terima ketemu. Nah, ya ini di bagian belakang guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah ini tuh Ini kayak ada sumur ya. ya ini di sini ada sumur nih. Gitu. Tapi itu depan pohon. Nah itu ada sumur tuh di situ tuh. Nah, ini tempatnya kayak ada udah- ruangan itu. Bekas Ini toilet. kok di sini kayak ada bekas cok-cok gitu apa ya? Iya. Busa-busa cok itu terus nah apa gitu loh. Ini kayak bekas mes ini, mes karyawan. Kita ini ke sini dulu nih, ke ruangan ini dulu nih. Keren. Ini ada ruangan juga di sini nih guys. Masuk yuk. Ada ruangan juga. Ya iya. Assalamualaikum. Ya, ini ruangannya ini banget. Mm-mm. Sumpah. Langsung gak pak? Hmm? Langsung jalan. Langsung nggak pak? Langsung ke belakang apa langsung? Langsung jalan. Langsung jalan saja. Mau langsung jalan aja. Iyalah. Ini kita mau ke belakang juga kayaknya kurang memungkinkan. Misalnya Kayak- kita cuma bertiga kok. Belakang. Oke kayaknya. Ya yuk, kita langsung jalan aja. Oke ini kita ke depan ke bagian depan. Ruangan tengah ini. Di ruangan tengah kita mau bikin challenge di mana? Yuk. Sini ya. Di sini aja. Iya ya. Paling enggak. Soalnya kalau mau ke belakang kayaknya itu banget ya. Iya. Serem banget ya. Iya. Udah pikir. Udah pikir. Tadi kita di ruangan sini juga nih, di ruangan sini. Terus di sana juga baunya bau wangi banget. Kita mau mulai challenge-nya aja di sini. Iya langsung. Iya guys, kita ini kan mau bikin challenge apa? Muterin lagu Lingsir Iya, Wangi. Lingsir Wangi. Ntar jadi itu aku ntar muterin lagunya itu ntar jadi kameranya tuh ntar aku taruh di bawah menghadap ke kita. Terus ntar kita mau apa namanya? Berdiam. Mau lihat apa reaksinya gitu loh dari lagu tersebut. Banyak sih katanya yang lagu ini tuh katanya bisa Manggil makhluk-makhluk astral gitu. Tapi ada juga dari beda versi tuh yang mengatakan kalau Itu hanya mitos isu. dan sebenarnya itu adalah lagu untuk menolak bala. Itu kalau dari cerita-cerita Sunan apa ya? Sunan ya yang Sunan Hamengkubuwono. Wali Songo itu kalau nggak salah Wali Songo gitu kan. Nah, Wali Songo padahal. ya gimana mulai langsung aja Pak? Langsung. Langsung aja. Oke, jadi ntar kita mau muter lagu ini 2 kali. Jadi kita ntar mau lihat reaksinya kita. Yang pertama ada kita Iya, di yang- depan kamera. Ntar kita tetap di depan kamera. Ini kameranya tetap aku pegang dan sambil muter lagunya. Ntar kita sambil dengerin. Coba Terus, gimana reaksinya. iya. Kalau nggak ada reaksinya ya kita mau taruh. Ya nanti kalau nggak ada reaksinya kita mau taruh kameranya di sini. Itu setelah kita muter lagu yang kedua ya. Iya. Setelah kita muter lagu yang kedua, Challenge yang ntar kedua. aku mau tinggal kamera di sini sama lightingnya taruh sini juga. Jadi ntar menghadap ke belakang sana guys. Itu yang tadi kayak hutan gitu loh, yang Nah, ntar kita tunggu tinggal iya. ke depan. Ntar kita berapa menit lah ya, nggak usah lama-lama ya. Paling enggak ya 2 menitan lah. Iya, 2 2 menit. menitan lah. Ya udah kita
mau langsung bikin challenge aja ya guys. Aku udah taruh lightingnya di ruangan belakang sana di jendela ntar tuh kita kalau kita lihat ke sana ntar Cepet ya sih ini. emang kayak gue. Tapi Nah, ntar ini kamera yang pertama tetap aku pegang kayak gini. Ntar yang kedua baru kita tinggal kameranya di sini. Ntar Kita tinggal ke depan. keluar. Ya. Oke, lihat lagunya men. Nah, jadi ini guys, Ini lagunya. bukan rekaman ya, ini serius ya lagunya nih. Oh, nah ini Lihat judulnya apa ini judulnya? Lingsir banget. apa cicilan itu lo ngomong? Hah? Cicilan. Sebenarnya kena. Jadi kok kantong ini. WhatsApp games. Ya kita mulai. Langsung saja. Acak serem. Ini guys, kita di sini semua penakut jadi ini tempe-tempe kayak gini. Bener-bener takut semua. Lampu. Bisa Pak? Oke guys, ini kita lagi mau keluar karena apa? Jadi kita di dalam, waktu kita di dalam, pertama waktu kita baru nyetir itu ya, waktu kita baru nyetir lagu Lingsir Winginya ya, tuh baunya langsung bau ini ya, bau apa? Iya bau bunganya udah kayak langsung Lewat gitu loh. ke hidung kita. Itu yang pertama. Nah, yang kedua itu ada suara burung apa ya? Gagak apa ya? Burung iya. Tapi di situ Iya. situ aja suaranya enggak Kayak pergi kemana-mana itu burung. kayak suara burung yang koak gitu. Apa sih burung apa sih ya namanya yuk? Burung. Kayak burung gagak ya. Kita Kayak burung gagak. Tapi itu di atas rumah, di atas kita ada di atas rumah gitu loh, enggak pergi, cuma muter-muter doang. Terus muter-muter tok. Ini kita juga tadi ya udah mau selesai sih muter lagunya nih, udah mau selesai, tapi kita takut aja apa jadinya kita keluar tadi dulu. aku lihat lampu lightingnya Iya, lightingnya itu redam. redup sendiri. Terus aku tadi denger nggak kamu kan yuk kamu kan tadi kamu kan yang dekat ini tadi yang dekat pintu dengar suara ini nggak dengar suara kayak yang perempuan itu suara cewek gitu. Kayak di suara orang jalan ya. Kayak di suara orang jalan guys. Suara langkah kaki. Padahal itu tempatnya tuh di pinggir jalan nih, Tuh. Ini gimana mau di itu aja Pak? Mau pasang aja? Mau yang kedua. Enggak maksudnya lagunya mau diputar aja gitu. Terus Iya. kita apa kita langsung taruh kameranya aja di sana? Taruh kamera sama
lagunya diputar di situ, lalu kita tinggal ke Oh. depan gitu. Oke guys, jadi ntar ini kita mau ini bikin Jalan Challenge yang kedua. ya ya bukan challenge sih sebenarnya. Bukan challenge sih sebenarnya, cuma ntar kita tuh mau taruh kamera di dalam, kita arahin ke bagian belakang yang tadi katanya serem gitu ya. Ya, Nah gitu, ntar kita setel banget guys. kita setel lagu Lingsir Wenginya di itu di dekat HP itu. Jadi kita cuma muter satu lagu aja itu kan durasinya berapa durasinya? 5 menit. Jadi ntar kita mau taruh kamera di dalam, terus HP-nya yang ada lagunya juga ditaruh putar di di dalam, dalam. nanti kita putar lagu yang tadi. Kita pakai lighting juga untuk Iya. ke Penerangan ke bagian belakang. bagian belakang. Oke, kita mau naruh kameranya dulu. Ya ini kita mau masuk lagi, kita mau taruh kameranya di dalam sama taruh HP-nya lagi yang Adalah- Assalamualaikum. Misi kita masuk lagi. Assalamualaikum. Dan Assalamualaikum. Ini taruh sini Pak. Iya, sini semua. Taruh sebelah sini. Sebelah sini. Terus sini gini. Ya ini itu Maria udah naruh lightingnya dulu. Yuk, lightingnya mandarin ke sini. Nyerong ke pintu. Nah ya. Nah itu. Oke, kita ini lagunya mana? Wis. Oke. Kita tinggal ya guys. Kita belum tahu apa yang terjadi. Ya guys, tadi kita udah ini ya, udah. Udah nyaruh apa namanya? Kamera di Kamera dalam di sama muter lagu Lingsir Wengi. Tadi Tapi kita belum tahu apa yang terjadi di dalam tadi. Soalnya kita di luar tadi. terus kalau yang pertama sih tadi kita emang itu ya, kita tinggalin pas ada kita juga ya. Iya. Nah yang kedua kan kita tinggal apa namanya, tinggal kameranya ya. Tinggal kameranya di dalam. Ini tempatnya beneran ini kita tadi terakhir kita masuk ya, tadi terakhir waktu kita lagi mau ambil kamera apa ya, bau-bau apa namanya, Wangi-wangi Iya. gitu kayak bau bunga. tadi kan baunya kan cuma di sana aja ya, yang di kamar kedua ya Iya. di kamar yang kedua sama yang di bagian dapur ya.
Nah dari awal kita pernah masuk, baru sampai ruang tamu sini tuh udah baunya bau, demi Allah aku nggak bohong. Menyengat di Iya. hidung guys baunya. Kalau Menyengat di hati. silakan kalau yang kalian orang Purwokerto, kalian bisa hubungi, ntar aku anterin ke tempat sini. Kalau kalian bilang aku bohong, Kalau nggak percaya coba ikut aja. Ayo. Kita juga sama-sama takut ya kan. Iya. Takut, kita juga sebenarnya takut, tapi ya wis lah. Ini di sini kayaknya mau lewat itu apa, belang apa. Lihat lihat ke samping. Coba Belum ke samping tadi. Belum bisa. apa sih apa kok apa cuk Kayak kaki. hah Kaki orang gitu. mana ini Astagfirullah. oh bukan ini kayak yang kalau itu ya, kalau yang lagi di kali kalau lagi di acara 17-an gitu kan ada yang buat orang-orangan gitu kan. Anjir, kita kaget banget sumpah, beneran itu kayak kaki orang gitu loh. Aku kira orang. Kayak beneran gitu. Iya. Kita aja tuh. Aku kira orang kaki nih. Lihat nih. Iya. Kayak kaki doang Kayak gitu. kaki beneran nih. Kirain badannya potong gitu. Oke guys, tadi kita udah ke Dalam. ke dalam. Liatin ternyata tadi itu bekas kantor gitu ya. Kayak bekas kantor. Terus Udah tadi lama nggak pakai. lama nggak pakai. Terus tadi juga di dalam baunya kayak pokoknya bau kembang ya, bau bunga gitulah, bau bunga mawar gitu kalau yang di orang meninggal gitu. Nah terus tadi juga aku sempat waktu pertama kita yang muter lagu Lingsir begitu loh, Iya. aku sempat dengar kayak suara cewek ketawa gitu, bukan lagunya sih. Daerah belakang tadi. Dan Itu nggak tahu tuh kedengeran di mic apa enggak, cuma aku tuh dengernya gitu doang. Aku aja yang denger sih. Yang jelas itu suara burung gagak itu. Iya, itu di atas rumah sini. burung Tapi gagak nggak nggak pergi-pergi. Oke, buat kalian yang mau request aku buat bikin challenge yang lain atau bikin video di tempat-tempat yang lain, terutama yang ada di Kota Purwokerto, kalian bisa komen di bawah video ini. Oke, sekian video vlog horor aku malam hari ini. Buat kalian yang nonton video ini, jangan lupa buat like, komen subscribe. channel Gusti MLN. Sebelumnya juga mohon maaf buat yang kemarin sempat request untuk kita ke tempat-tempat ini. Kita juga udah sempat survei, tapi kita juga belum dapat izin dari Pihak setempat. Iya, dari yang takut-takut kita kan ganggu itu juga. Ikut ganggu ada apa kita udah survei tapi kita belum izin, jadi kita belum sempat bikin video di sana. Oke, sekian aku Gusti Maulana. Aku Ayub Coros Dan Mario Ramadiansa. terima kasih udah nonton video ini. Bye. Bye. bye.